Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks aðgerða vegna framræsts lands innan borgarmarkanna og fyrst á mælendaskrá Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi. Það allt að koma hjá forseta. Forseti, borgarfulltrúar, já, þetta bara allt að koma hjá forseta. Tekum við það. Komin aukinn hraði í afgreiðslu mála. Herði, hér komin til okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks aðgerðir vegna framræsts lands innan borgarmarkanna. Þetta svona tillaga sem kannski bara við teljum að verði viðbót við það sem borgin nú þegar að gera. En eins og allir vita, þá myndast mikið magn gróðurhúsalofttegunda eins og koltvísýrings þegar vatnið er veitt burt úr mýrum og súrefni kemst í plöntuleifar og þess háttar. Ég ætla ekki að fara að rekja það í mjög löngum máli, en það samt talsvert nýtt að það megi í raun og veru telja losunina frá CO2 sem stafar af framræstu landi með inn í viðmiðun loftslagsnefndar Sameinuðu þjóðanna. Þannig að við ættum auðvitað að leggja meiri áherslu á þetta myndi bara setja aukinn þunga og svona við myndum aðeins ná meiri árangri í loftslagsmálunum öllum. Þannig að við teljum að af því að fleiri og fleiri hafa nú áhuga á þessum málum og þá ættum við að reyna að skapa þann vettvang sem við getum með öllum tiltækum leiðum til þess að aðstoða fólk sem vill og getur hrint verkefnum af stað. Mörg fyrirtæki eru núna til dæmis með það viðhorf að vilja vera kolefnishlutlaus og jafna losun sína og þetta getur verið tækifæri fyrir okkur og alla og bara alla jarðarbúa og við ættum að draga þess vegna ættum við að draga vel fram hvaða landsvæði það eru innan borgarmarkanna sem ræðir, sem eru framræst og eru ekki notuð undir ræktun. Það eru verkefni í gangi á Íslandi eins og hjá Landgræðslunni og þar hafa verið auglýstir styrkir til svona verkefna. Ég veit, Landgræðslan hefur gefið það upp að sum sveitarfélög séu með þessu verkefni, nú veit ég ekki hver staðan er hjá Reykjavík. Reykjavíkurborg hefur ákveðið að fara í verkefni eða allavega sem sagt stefnt að því að endurheimta votlendi í Úlfarsárdal og ég held að ef við förum yfir það og skráum og veitum góðar svona, og mjög aðgengilegar upplýsingar til fólks og fyrirtækja, einstaklinga, bara þeirra sem hafa áhuga, þá gæti við hugsanlega svona komið þessum upplýsingum hraðar til skila og fólk geti hraðar að fara að tala saman þegar veit hvað máli fjallar. Við erum svona, þannig að þetta er svona frekar einföld og góð tillaga, bara viðbót við það sem við erum að gera nú þegar og ég vona bara að þið takið mjög jákvætt í hana því að ég get ekki séð að það sé neitt gagnrýnivert við það að bæta þessu við. Það sem við erum að meina að væri til dæmis hægt að auka yfirsýn yfir þetta land sem þarna færi þá undir í borgarvefsjóni og eins eða bara gera málinu skil bara á vefjum eða með rafrænum hætti. Við höfum einmitt séð nýlega mjög gott dæmi í Garðabæ þar sem að einkafyrirtæki kom að og tók að sér að fjármagna endurheimt votlendis á Álftanesinu og þetta er bara til fyrirmyndar og ég held að við ættum að reyna með þessum hætti að hvetja einkaaðila og fyrirtæki til þess að taka höndum saman og vinna með okkur og ekki yrði það nú verra ef að við það bættust við fjármunir í þetta verkefni. Fjármunir við þá fjármunir sem við myndum auðvitað þurfa að leggja í. Ég hef þetta ekkert lengra, bara þetta er tillagan, ég vona að verði samþykkt. Takk kærlega.
Þá hefur Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Þetta ágæt tillaga og það kannski tilefni til að rifja það aðeins upp hér að það mun hafa verið 15. desember 2014 að umhverfis- og skipulagsráð lagði fram tillögu á fundi sínum að ráðast að borgin ætti að ráðast í það að endurheimta votlendi í Úlfarsárdal og með þeim rökum að það væri aðgerð reyndar sem hefði svona fjölþætt gildi því að annars vegar væri þetta liður í því sem að hefur verið kallað stefna líffræðilegan fjölbreytileika af því að það sem að gamlar eða sem mýrlendi grafið upp að það leiðir til einhæfari flóru og fánu og í öðru lagi þetta sem að borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir gat að það talið að aðgerða þessu tagi, þar að segja að þeir grafið niður eða þeir grafið mokað ofan í skurði sem að voru gerðir til að ræsa blautt land fram að þá talið að það hafi í för með sér ákveðna bindingu og gróðurhús á lofttegundum og í framhaldi af þessu var verkfræðistofan Verkís fengin til að vinna skýrslu málið og það var kynnt í ráðinu og ég held líka í borgarráði og þar var lagt fram að það var hægt að fara í aðgerðir á svæði sem að 87 hektarar og sem sagt það var allt saman samþykkt. Nú það rétt að geta þess að það sem hefur gert síðan að í kjölfar þessarar úttektar hjá Verkís að þá hafði skrifstofu umhverfisgæða samband við sérfræðing hjá Landbúnaðarháskóla Íslands til að ræða hvort að þessi tækifæri til að endurheimta votlendi í Úlfarsárdal séu líkleg til að vera árangursrík í kolefnisbindingu og af því að það ekki alveg sjálfgefið þó að ákveðnar svona reikniformúlur segi það því að ef að skurðirnir eru orðnir mjög gamlir að þá eru líkur á því að það sé ekki nægjanlegt magn af lífrænum eftir en það forsenda þess að í kjölfar endurheimtar eða í kjölfar þess að vatnsstöðu breytt og það mokað ofan í skurðina að það þarf að vera ákveðin samsetning jarðvegsins til þess að hafi þessa bindingu í för með sér. En sem sagt á næstu vikum að þá verður unnið að því að skoða þetta nánar og sem sagt hvort að þarna séu raunverulega aðstæður fyrir skilvirka kolefnisbindingu sem bara frábært en þó að það myndi reynast vera heldur minna en við kannski teljum að þá væri heilmikið unnið samt með því að breyta þessu aftur í mýrlendi vegna þess að það væri góður liður í því að auka og styrkja líffræðilega fjölbreytileika. Ég held að á nokkrum áratugum hafi 70% mýrlendis á Íslandi verið ræst fram, þurrkað upp með gríðarlegum ríkisstyrkjum, 34.000 kílómetrar munu það hafa verið og nú hefur staðið til í 15 ár að endurheimta votlendi þar sem að það hægt með því að moka aftur hann í skurði en það gengur aftur á móti afar hægt. Ég held að það séu kannski 5-6 kílómetrar samanlagt sem hefur tekist að moka ofan í. En mér langaði að geta þess líka að það hefur umhverfis- og skipulagssvið hefur svona athugað þá gróflega starfsmenn þess hvar væru annars staðar á borgarlandinu tækifæri til endurheimtar á votlendi og innan borgarmarkanna og þá einkum auðvitað beint spjótum sínum eða augum sínum
og eyrum að landi í eigu borgarinnar. Og sem sagt, Úlfarsdalur augljóslega ákjósanlegur land í eigu borgarinnar og en það mun líka vera svæði á Álfsnesi, lítil svæði á Kjalarnesi sem að borgin hefði einhver umráð yfir, en stærsta svæði framræsts lands á borgarsvæðinu og borgarlandinu landbúnaðarland í einkaeigu. Þannig að það er ekki eitthvað sem að borgin ákveður. En að því að borgarfulltrúinn Áslaug María Friðriksdóttir gat þess að það sé gott og nauðsynlegt að virkja eða hvetja einkaaðila, að þá geti það verið kannski upphafið að farsælu samstarfi borgar og síðan landeiganda þar og ég held að það sé dálítið mikilvægt að við vinnum nákvæmlega þannig. Borgin þarf ekki að gera allt, að sjálfsögðu ekki, og getur það ekki og á ekki að gera allt. Og það er sem sagt stefnan að hefja samtal við landeigendur á þessu svæði. Mig langar að geta þess svona í stærra samhengi eða stærra samhengi, kannski að það er samt svo að af þessum 350.000 tonnum sem talið að heildarlósun gróðurhúsalofttegunda í Reykjavík hljóði upp á, veit ekki hvernig það er reiknað út, en að þá sé losunin frá landbúnaði jarðvegi eingöngu 24 tonn og það er rauninni ekki nema þá 7% af þessari heildarlosun. Langstærsti hluti innan borgarmarkana sem sagt gróðurhúsalofttegundarlosunar, hún stafar af bílaumferð, tæplega 60%. En með því ég alls ekki gera lítið úr mikilvægi þess að ráðast í endurheimt votlendis og að spá í það hvernig framhaldið væri best. Það starfandi eftir sem ég best veit, af því ég held og veit reyndar að ég sjálfur í loftslagshópi borgarinnar sem að það var samþykkt og metnaðarfull stefna í júní það að borgin ætlaði sér að verða kolefnishlutlaus borg árið 2040. Þannig að ég var að spá þá hvort það væri ekki rétt fyrsta kastið að því að eins og ég gat að þá sem sagt umhverfis- og skipulagssvið að vinna og ég held dálítið í takt við það sem borgarfulltrúinn var að nefna. En það væri kannski málið á þessu stigi að vísa þessu til loftslagshópsins og sjá hvað sá hópur getur gert við málið, þannig að það er þá mín tillaga. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir vill koma upp og í andsvar. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla að þakka borgarfulltrúi Hjálmari Sveinssoni kærlega fyrir sína ræðu og bara fagna mjög að bara þetta fari inn í loftslagshópinn. Þegar ég alveg fullkomlega heima þar, það þarf auðvitað svona skoða þetta aðeins betur og það alveg rétt að þetta eflaust land í einkaeigu. En mér finnst það að þó það sé í einkaeigu, þá berum við þá ábyrgð að hvetja landeigendur til þess að gera eitthvað ef þeir ekki að rækta landið. Og ef það þá fellur undir það að vera, undir þessa þau skilvirku lönd sem við gætum virkilega lagt á árarnar við að draga úr losun. Þannig að ég held og bara beini því þá til loftslagshópsins að fjalla þá leiðir hvernig við getum nálgast þau, hvort sem við færum í gegnum landgræðsluna og þeirra verkefni eða hvort borgin ætti sjálf að gera eitthvað. En ég bara fagna þessari afgreiðslu. Þá eru Áslaug María Friðriksdóttir lokið við að veita andsvar og við göngum þá til atkvæða þessa þá borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja þetta mikið, ég ætla bara að fagna þessari ágætu samstöðu og bara minna á það að það er sérstakur punktur í aðgerðaáætlun í loftslagsmálum
það að fyrir árslok í ár þá verði búið að kortleggja möguleika kolefnisbindingar bæði með skógrækt og endurheimt votlendis sem það sama og að vinna með framræst land. Snorri kynnti mitt þá athugun sem hafði farið fram á Úlfarsárdalnum þar að geta verið lönd upp á Kjalarnes og ég viðurkenni það að í umræðu okkar í loftslagshópi þá vorum við ekki svo mikið að fella lönd í einkaeigu en auðvitað eigum við ekkert að útiloka í því. Og þetta var eitt af þeim verkefnum að því að nú lögðum við fram innleiðingar áætlunina bara fyrir 10 dögum í borgarráði á loftslagsstefnunni og þetta er skýrt skilgreint á verksviði umhverfis- og skipulagssviðs og við munum bara taka þetta upp við þá sérfræðingarnir sem komu og hitt okkur bara til að deila því með borgarstjórn, meðal annars Haraldur veðurfræðingur sem einn af okkar helstu sérfræðingum í þessu, hann taldi það að endurheimta votlendi bara áhugaverða leið, minnst bara til skemmri tíma á meðan aðrir hlutir sem að máli skiptu væru að komast að fullu til framkvæmda. Það er sumt að því hefði ansi, eða minnst bara svolítið svona millilangan aðdraganda eða tilhlaup og það væri bara ekkert mjög mikil tími til stefnu til 2030, 2040, 2050. Það væri ofboðslega fljótt að líða þannig að enginn hefði efni á því að útiloka það sem að skilaði einhverju þó það veri einskiptis aðgerð. Og þannig að ég held að það verður bara spennandi að sjá hvað kemur út úr þessari kortleggingu. Takk. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og við göngum til atkvæða þá málsmeðferðartillögu að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins til umræðu inn í loftslagshóp. Þeir sem að samþykkja það gefur merki. Það telst samþykkt samhljóða. Og við göngum til 9. liðar